Үтүө күнүн булуктун. Бүгүн биһиэхэ 103 февраль буолар. Та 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 аҕа дойду иһирдэрин көмүскээччилэрэ. Онон кыратык биһи бу историяттан кыратык та кэпсиэхпитин баҕарабыт. Та биһи билэрбитин курдук 1917 сыллаахха революция буолар. Ол революция буолбутугар так ыраахтаалар Россия суох буолар. Ол онно буоллаҕына дьэ правительство була Совнаркомҥа Владимир Ленин баһылыктаах та та Большевистская партия кэлэр. Тэһи билэҕит ол саҕана Ыраахтаалар Россия армията баарта. Ол Ыраахтаалар Россия армията ыһыллан хаалар. Уруһун дьэ бу да советское правительство бу социалистическое строю көмүскүүргэ аналлаах да армия наатын туох нааты үөскээн таххар ол иһин буоллаҕына 1916 сыллаахха та тохсунньуга анаан били декларация таһаараллар декрет о создании рабоче-крестьянской да армия диэн декларация таххар дьэ ол кэнниттэн дьэ бу урукку сааскы армияттан уонна дьэ бу саҥа да рабоче-крестьянская армияттан таҥыллан дьэ бу регулярная армия тэриллэр. Аан бастакы марксистар идеяларынан буоллаҕына народная армияны просто биттиэпкэнэ саанан бу добровольный порядка туохтахан курдук этэ ол гынан ол табыллыбатын политическай олоххо көрдөрбүтэ Уруйан хайата даҕаны бу армияны тэрийэ сыал-сорук туолбута. Биһи билэбит оттон армия диэн государством көмүскүүр улахан инструмент буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына 1918 сыллаахха бу олунньу 103 күнүгэр бу тоҕо именно бу датаны талбыттара диэтэххэ итиннэ буоллаҕына очоҕо саҥа тэриллибит Кыһыл армия танаарбат тыыр это немецтэр хайаан турар. Үлтүрүтэн турар. Ол онно дьэ бу 23 февраля создание Красной Армии дэнэр, Советская армия диэн матах, Советская диэн кэнники буолбута. Онтон дьэ ити бу 23 февраля туга дьэ ааҕыллан бара. Дьэ ол кэнниттэн дьэ бу армия тэриллэн бу саҥа социалистическай устрой көмүскүүр армия тэриллэн дьэ үлэлээбиттэн бара. Онтон билэбит дьэ 19 сыллаахха гражданскай сэрии буолар. Ол кэнниттэн Советскай Союзка эмиэ улахан сэриилэр буолаллар, ити Топинскай сэрии буоллун, Халкинго сэриитэ буоллун, онтон биһи курдук 1904 быһалаах Аҕа дойду сэриитэ хааланар, 45 сыллаахтан дылы, онтон эмиэ кыра талакааннык конфликта кыттыспыта Советскай Союз Вьетнам сэриитэ буоллун, Корея сэриитэ буоллун, Ливия сэриитэ буоллун уонна Афганистан сэриитигэр кыттан турар. Афганистан сэриитин атаак бу эттэххэ буолла кыратык эттэххэ буоллаҕына 1979 сыллаахтан 1919 сыллаахха буолбут сэрии. Бу сэриигэ буолта сэрииттэн кыратык историятын кэпсээтэххэ буоллаҕына оччолорго буоллаҕына быһыы-майгы сүрдээх уустук кэмэтэ биһи билэбит оччолорго Таджикистан уонна Афганистан границалаһытар. Туох туох этэ Узаастыбыта ол иһин иннэ буоллаҕына хоту-хоту сэриилэр буоллар этэ. Ол иһин буолла оччолорго буоллаҕына переворот буолан сүрдэтин оччолорго Пакистаннар, иранецтар, Америкалар да үспүөннэтэ сэриилэр кэллэринэ дьэннэ бу олохтоох тугу правительствоны эһээрилэр итиннэ дьэ оччолорго биһиэхэ Леонид Брежнев олорбута ону ити баста политбюро буолла обсуждение турбута сэриини киллэрбит туһуохту диэн. Оттон бастаан баллаҕана ини өйөөбөтөхтөрө. Дьол кэнниттэн пограничнай быһыы майгы сытыырхайан дьэ 79 сыллаахха хайата даҕаны бу ограниченный контингент диэн бастаан киллэрбит Афганистаҥҥа. Оны дьэ уонча ылы быһайына биһи сирилэрбит тугу конституционный бэрээдэги олохтуурга турбуттара. Та бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Тимир нэһилиэгин олохтооҕо та Севцов Василий Николаевич Афганистан сэриитигэр сылдьыбыт. Дьэ, Василий Николаевич баһаста кэпсиэн да хас сыллаах Саха сириттэн ыҥырыллан барбыккын уонна ханна войска службалаабыккын баһаста кылгастыы бэйэ кэпсиэн да. Мин 1906 сыллаахха Дүпсүн бөһүөлэгэр Слепцовту дьиэ кэргэттэргэ Слепцов Николай Васильевич уонна Слепцова Татьяна Ивановна дьиэ кэргэттэригэр төрдүс оҕоннон бастакы уолунан күн сирин көрбүтүм. Бииргэ төрөөбүттэр алтыабыт. Үс кыыс, үс уол. Бары то оҕолор оҕолор курдук бары бииргэ тутуспутунан улаатаан бэйэ-бэйэбитин үлэҕэ үлэҕэ көмөлөсүһэ, оскуолаҕа оҕо ааспыт барыта этэҥҥэ аастаҕа дии. Онтон кэнники улаатаммын бары тус-туһунан ыал буолан барытылаан, то билигин саамай улахан эдьиийим Наталья Николаевна Бэстээххэ баар. Бэстээх орто оскуолатыгар математика учууталын үлэлиир. Иккис эдьиийим Ирина Николаевна Дүпсээҕэ эмиэ биолога учууталын үлэлиир. Үһүс эдьиийим Лена Николаевна Бээдитээҕэ эмиэ орто оскуолаҕа эмиэ начальный класс учууталын үлэлиир. Онтон билигин бу бу баччааҥҥа полициянан үлэлиир дьабын. Уус Алдан дьыала дьыалыгар. Уонна саамай мин кэнниттэн кэлэр ото быраатым хомуйан биһи кэккэбитигэр суох. Оттон кэлэр быраатым Слепцов Николай Николаевич Дүсээҕэ билигин то биһи ол төрөөбүт дьиэбитин уоппутун тутан онно сүүһэ ситтэн олорор кэргэннээх, оҕолоох, олордоох ото. Уонна то Дүссүн сиригэр улаатан оскуоланы бүтэрэн 1985 сыллаахха армия ыҥырыллан барбытым бу Уус Алдантан Бороҕоннооҕу военкоматынан. Та биһини то аҕабыт кыраһатахпыт суопар этэ, ол иһин то кини биһини кыра эрдэхпиттэн туохха үөрэттээх техника сыстаҕас гына точчолорго оҕолорго матасыкыл иҥин наһаа бобуллубат этэ. Та биһаан бастаан туох диэххэ мопед газовай мопед тардаатыбыт онтон ити Минскэ матасыкыл иҥин босхо матасыкыл иҥин бары ыыта үөрэнэн кэнники то кэлээскэлээх да матасыкыллары барытын ыыта үөрэнэн то оскуоланы бүтэрэн баран суоппар остугар үөрэнэ киирбитим мин город Якутск онно автошколаҕа Сопкуну уулусса баар этэ оччолорго ону үөрэнэн бүтэрэн бараммын то армияҕа бардаам дии суоппар правалаах бастаан туохха тиийбитим Читинская область город Борзя диэҥҥэ тиийбитим онно тиийэммин туохха учебкаҕа түбэспитим авторотаҕа ол авторотаҕа түбэһэн бараммын сыл аҥара онно тугу тугу барбытым учебканы оттон сыл аҥарынан туохха барбытым станция Мирная диэҥҥэ дьиҥнээх үлэлиир таас службалыктаах таас бар ол онно тиийэммин службалыы сылдьан туохха отон биирдэ стройдатан мэн эппиттэрэ Афганистаҥҥа барыга суоппардыры хомуйабыт диэ мин онно Отон туох диэн эппиттэрэ. Бэйэлэрэ баҕа санааларынан барар баҕалаахтара диэҥҥэ. Мин онно то туох суруйаммын барбытым, тараапа суруйа. Ону миигин ол барар солдаттар быстро киллэрэннэр туохха киллэрэн. Борзаҕа төттөрү төннөн кэбиппит станция Мирнэттэн. Онно тугу ааспыппыт. То билиҥҥинэн тэхэ тургутуу курдук. Вождениены, уонна бастаан вождениены, уонна то автоматынан тыгайын туох туппуттара, экзамен курдук, зачет. Ону барытын ааһаммын те саҥа тэриллэр батальоҥҥа хапсаммын сыалай военный эшелон тэриллэн биһиде ол Боржа куораттан военный эшелону туохха айаннааппыт. Түркүнистан военный округар город Кушка диэн тиэхтээх диэн эппиттэрэ. Онно дьэ дьэ мин өйдүүбүнэн туох үс нэдиэлэ курдайнаан тиийбит быһа. Туохтан ол Борзаттан да военный эшелон буолан улаханнык станцияларга тохтообот этэ күннэри-түүннэри айанныыр. Ол тохтоотохпутун даҕаны 15-20 мүнүүтэҕэ теплушка вагон диэн кэннибитигэр баартан холобура нэрээккэ түбэспит солдаттар сүүрүүннэн баран улахан тиэрмэстэргэ аһылыкпытын аҕалаллар этэ. Уонна оннук дьэ тэринэн айаннаан аһаан сиэн тиийэммит город Кушка тиийэммит ото эшеломмут сүөкэннээх дии. Ол сүөкэнэн бараммыт биһини барыбытын массыыналарга тиэйэн олордотулаан хайа быыһыгар таһаарбыттара куораттан дьэ 15 километр курдук быалаата. Онно тиийэммит дьэ палаточный городок тэринэн дьэ олохтоохтук оҥостон тугу хайаабыт. Массыыналары военный массыыналары КАМАЗта кэлиэхтээхтэр ону кэтэһэҕит диэбиттэрэ. Ону кэтэһэммит олорбуппут бэйэбит ол городок курдуктарынан ол олорбуппутун дьэ кэллилэр киирэн массыыналары ылабыт диэбиттэригэр бары эмиэ массыыналарга төттөрү тиэллэн киирэммит эшелонтон ити полупрысып КАМАЗтара хаалбыттар этэ олору дьэ бэйэбит көрөн-истэн соботтаан сүүрдэммит түһэртээтэхпит туохтан тимир суол тугуттан платформаттан аха дьэ уонна бары стройдатан массыыналарбытын уонна колоннанан олорор сирбитигэр таһааранна дьэ барытын көрөн буолбута ходовой өттүн чиҥэтэн хайаан дьэ техобслуживание ыыппыппыт оттон дьэ сыыйа бэлэмнээх киирэн барбыттара дьэ Афганистаҥҥа киирдэхпитинэ хайдах туох сылдьыахтаахпытын тугу тутуһан холобура олохтоох нэһилиэнньэни кытта туох кэпсэтиигэ киирэн биир оһохтоохпун барытын баһаарбыттара. Биһи саха сириттэн уолаттар ахсыа этибит сахалар. Онно бу бэйэм тугум баар биһи Уус Алдантан землягым Суоттуга баар. Билин МТС-ка суопаран үлэ сылдьар Черкашин Семен Васильевич диэн. Уонна анараа уолаттар билин бары бааллар сорохторо. Икки уолбут биһи отту кэккэбитигэр суох. Оннук тэринэн киирбиппит, ото бастаан ол киирэрбитигэр өссө хайаабыттара. Байынна базаҕа тиийэммит туох диэммиппит. Биһи бортовой полупризакамаастабыты байынна боеприпасты тиэнэ киирбиппит Афганистаҥҥа. Онно ити муостаннан туораан киирбиппит, ити туораан киирэммит город Шиндан диэҥҥэ тохтообуппут. Онно дьэ туох тэрэммиппит эмиэ биһи батальоммут туох палаточный городок, онно барыта бэйэбит кэнэ баар, палааккаларга олорбуппут. А так штаб эписиэрдэр өттүлэрэ это легкая конструкциялаах туохха олорбуттара диэҕэ. Онтон дьэ сыыйа туох ылан кэппит, ол систиэмэ ылан кэппиппит, ол туохха киирэн баран Шиндаҥҥа. Онно дьэ сыыйа баайа үөрэтэн хайаан бараннар тугу таспытынан барбыппыт. ТС-1 диэн самолет көтөр керосин город Кандагар диэн. Кэлэ бара этэ туох биир Шиндаантан Кандагарга уоссайа 500 километр, кэлэ бара тыһыынчаттан тахса километр буолар. Онно барыта уоссайа 36 бойобуой рейс оҥорбуппут. Туох өттүгэр кутталлаах этэ. Рейскэ барыы, холобура хайалар быстаран айаннааһын, түүҥҥү өттүгэр туохха туруу, түүҥҥү өттүгэр массыыналарбытын иһин барытын бэйэбит харабыллыыр этибит, отделениенан ахса. Командирдарбыт ото наа барыбытын үөрэтэ такайа диэбиттэрэ. Уонна то полевой кухня этэ барыта. Аһыырбытыгар, сиирбитигэр котелокпут инитэ барытын бэйэбитин кытта илдьэ сылдьабыт. Риска андахпытына, а так палаточный городокка буоллаҕына туохтаахпыт, кухнялаахпыт полевой. Кандагарга тиийэн Шиндаартан куттубут киресиммитин ол Кандагарга тиийэн сүөкэнэбит уонна биир күн сынньанан бараммыт төттөрү айанныыбыт. Кэлэбитигэр пустой төннөн кэлэбит. Ити 36 рейс быыһыгар тэһин кыра оннук-маннык ытылааһыннарга түбэһии баар этэ. Таха сири өйдөөппүн гынан бүтэһик иҥин диэки быһылаата. Биирдэ туохха улаханнык түбэспиппит туохха обстрелга. Онно мин иннини барбыт мин отделение мин командир отделение этим. Уоссайа сэттэ массыыналаахпын отделение бар. Командир отделение бүтэһик айанныыр отделениетыгар. Онно биир сырыыга улахан ытылыһыыга түбэһэн то мин отделением уоттан икки минини барбыт массыынаны умаппыттара. Онно рациянан кэсэтэллэр, онно Якут кытаат диэбиттэрэ. Син кэсэтэбит, ону билэллэр. Саха эртээдэ Ону мин хата ол обстрел буола турар сирин этэҥҥэ туорааммын нөҥүө өттүн таҕыстаам дии. Онно обстрелга түбэстэхпинэ туох диэн буолар этэ. Массыынаҕын тохтотуу уохтааххын, алҕас таптахтарына даҕаны уҥа өттүгэр холобура бэйэбит дьон бааллар, ол өттүгэр тууруһатыахтаахпыт холобура. Оччоҕо кэлэннэр тааҥканан эбэтэр БМП-нан киирэн ылаллар. Онно самое главное ол кэтэ илдьэ сылдьар туоххун тугу да хаалларыахтааххын. Бронежилеппын, каскабын уонна самое главное автомаппын хаалларыахтаахпын массыынаҕа. Барыта туох чөкөй араас омук уолаттарын кытта сылдьыбыппыт ото бары биир дьон курдук бырааттыы убайдыы сыһыан баар этэ улахан туох да оннук туох суох этэ маннык туох чөкөй хатааннаһыы суох курдук бары бэйэ-бэйэбитин көрсөн истиэн барыта син этэҥҥэ сылдьан кэллэхпит дьэ. Я Василий Николаевич, онно климатын ыйытыам. Климата кэнэ ханна этэ? Афганистан климата. Афганистан климата то туох диэххэ Те кыһыҥҥы ыйдарга син тымныйар. Тымныйар. Уонна хайа күлүгэр турдаххайын аллаҕай туох буолар. Тымныы буолар. Уонна били хараҥа буолар онно. Киһи олох чугас туох да баарын көрбөт курдук холобура. Ол иһин массыыналарбыттан тэйиччи маннык танка эстибит гильзатыгар туох кутар этибит. Биэстии үстүү литрэ туох керосин кутан бараммыт ол 200 биэметрэ диэмит уматар этибит. Онтугун бэйэтэ били сырдатар хараҥа төгүрүччэ турар сирбитин холобура. Күнүһүн то күннээх күнү өттүгэр баас киһи то итии итии бөҕө булла. Ото биһи сахалар тулуйа үөрэхпит быһыылаах. Итин бастаан итииргээнин баран кэнники тэһин климатизацияны ааспыт ааһан диэххэ сөп. Тулуйар этибит биһи. Тулуйар этибит Мена өссө бири биремете итеппитин курдук эн элбэх омуктары кытта сылбылаата эбиккин. Оччолорго биһи билэбит Союзный республикага 15 Союзный республика баата, мусульманские республикалар. Олор отделение туспа этэ дуу или эһини кытта бары бииргэ сылдьаллар этэ дуу? Бары бары бииргэ сылдьабыт. Биһини кытта холобура узбек уола баара, таджик уола баара, казах уола баара. Бары биир дьон курдук ото службалаан кэлбит. Этэбин дии. Туох да улахан атааннаһыы суох этэ. Ол казах уол мин олох табаарыһым этэ. Первый рота баар этэ биһик первый взводка. Мин икки взводка баарбын. Тоҕуну диир этэр буоллахына, это Афганистанна оттон биһи билит мусульманское государство буоллаа Оччолготтон ити эһиэхоттон туох политруктар диэннэр үлэ баран ыыталлар олуйа. Оччолго та хайдурин ыыталлар этэ политруктар диэн та хас биирдии чааска бааллар этэ дьэ. Та син үлэни ыыта булахтаахтар дьэ оччолорго. Политический туох ыытыллар то биһи замполиттар үт уонна ротабытыгар политрук тема лейтенант эдэр стройга ин холобура резко барыахпытына ол эмиэ баһаараллар этэ политруктар холобура эмиэ тугу диэххэ хайдах бэйэбитин тутта-хапта сылдьыахтаахпытын туохха киирэн биэриэх уохтаахпытын холобура Афганистанга тону остомно кэлэн ыытааччылар биһи холобура массыынаҕа олордохпутуна наһаа чугаһаабаттар гына маннык кэлэн ыыталлар ханнык омуккунуй диэн казахпын дуо таджикпын дуо узбеккин дуо диэн ону төбөҕүн бэйэгис тугу нет якутия холойдообөттөр этэ ону бараа бараа ону то туох диэххинэ оннук паде тараанай туох баар буолу оннук ыйдааччы Василий Николаевич Бушуба кинигэ тутан олорор эбиккин Бу кинигэттэн туох кинигэтин баһаастамын биһиэхэ билиһиннэриэн да. Бу кинигэни биһи биир дойдулаахпыт Чыккааһын Уйбаан Бөтүрүөс диэн таһааттабыта. Кини бу бу биир эрэ кинигэ буолбатах. Бу кэннэ өссө иккис кинигэ баар, уонна өссө үсүһэ эмиэ баар таһааттабыта. Онно бу кинигэ мин бу баарбын. Уонна миин кытта бииргэ сылдьыбыт, службалаабыт бу биһи улууспутугар кэлэн военкомуна үлэлээбит Урупа Виталий Пантонович баар. Кини туһунан эмиэ бэйэтин ахтыыта уонна хаартыскалара бааллар. Уонна эмиэ биһиги кытта бииргэ службалаабыт Тааттаттан төрүттээх Алексеев Дмитрий Дмитриевич баар. Кини эмиэ бу бэйэтин хаартыската уонна ахтыылара бу манна бааллар. Хайдах дьыбыт суруйбута. Сүрдээх үчүгэй кинигэ тахха манна була холура Афганистаҥҥа сылдьыбатах туох Чечняҕа сылдьыбатах барыта оннук атын ити военный туохтарга сылдьыбатта кини барыта баар. Дьыбэттээхэ кинигэ буолдьа. Омбудуттан тиэрэ сылдьыбытын уотта гына барыта бааллар. Баар бары онно киирбиттэрэ бары бааллар. Үчүгэй өйдөбүнньүк кинигэ таһаарбыттар эбит. Холобура, Чечняҕа ити биһи билэрбитин курдук хас этэ 96 сыллаахтан конфликт буолбут диэх. 96, 95, 96-тан саамай бастакы этап, онтон иккис этап буолла 2006-тан саҕаланар контртеррористическай операциялар буолбуттара дьэ. Путин былааска кайгын саҕана, киирэн саҕана 2006-даахтан. Ону бу биһиэхэ даҕаны биир улуустан даҕаны бэт элбэх киһи кыттыыны ылбыттара. Холобура, Афганистаҥҥа ол эти биһи билэрбин курдук 15 тыһыынча киһи суурмаһылланан турар бу туохха сэриигэ. Василий Николаевич, онтон ити армияттан кэлэн бараҥҥын бу та полицияҕа это оччолорго милиция диэн буола бар дии. Милиция хас сыллаах киирбиккини уонна ханна званиетын саҕалаабыккыны баасы кэпсиэн да. Милицияҕа 1969 сыллаахха күһүн Октябрьтан киирбитим. Онно миигин үлэҕэ киирээччинэн хайа ыҥырбыта ким? Калининскай оччолорго милиция замполит этэ. Милиция отделыгар кини миигин бу милицияҕа киирэн үлүөххүн сөп эн Афганистаҥҥа сылдьан кэлбиккин диэн хайаабытыгар это рекомендациялаабыт уонна киир диэн сөбүлээбитэ. Онно мин ити 1999 сыллаахха үлэҕэ киирэммин Комсомол комитетин направлениеттан киирбитим. Оччолорго оннук буолар. Комсомоллаах буолан. Комсомолунан связь. Уонна ити 19 сыллаахтан бу күн бүгүҥҥү аңгылы уоссайата 32 сыл буолла календарна. Үллээн кэллим. Бу Афганистаҥҥа ылбыт үөрүйэҕин син би холоро бу полицияҕа туһалаата хаайыстыбыра туохтара дьэ. Ону дии хандыным Владимир Васильевич. Тон туһалыы баал холобура антахадьан боевой тугу ааспытым иһин киһи бэйэтин характер дөттүнэн оннук-маннык түгэннэ көтөбөстөххүнэ то выдержанная буолаҕын мээнэ оннукка-манныкка киирэн биэрбэккин бэйэҕин то туох бэлэм бэлэм өттүбүнэн көрдөрдөрөн сырыттаам оннук кырдьык туолаах Василий Николаевич бу бүтэһикпитин этиэхпин баҕарабын этиэхпин баҕарабын дьэ бу Кэлэр кэринчээри ыччаттарга дьэ билигин холобура армия абырыахтарын баҕарбат атын ыччаттар элбэхтэр дьэ. Холобура оннук тутуохтар бал дьо онно туох диэн этин этэ бу саҥа армия да бараары сылдьар ыччаттарга бу элбэх бу аҥардас милиция 35 сыл отуттан тахха сылдьыбыккын армияҕа икки сылдьан дьэ бууна хатыыныгы дьааспыт киһигин ону диэн бу кэс тылгын бу ыччаттарга туох диэн этиэххин баҕараҕын? Билиҥҥи ыччат армияҕа эр киһи тугун тугун толорон диэххэ үһү. Ииһи ытык иһин толорон армия баран службалаан кэлиэхтэрин наада, мин анаабар. Биһи армия барабыт оччолорго бары эдэр уолаттар буолахпыт, уон уолаттар. Уонна это комсомоллаан буолама хайда эрэ билиҥҥи оҕолор курдук бу өйбүт санаабыт иитиллибит атын була. Ол иһин хайаан да баран службалаан кэлиэхтээхпит диэн мин оннук толкуйдаатым армия барарбар. Онно армия барарбар саас ити 1 мая барбытым. Бу маттан көппүппүт Бороҕоттон куоракка призывной пууҥҥа. Ата ол дүксүттэн киирэргэ буоллаҕына суол дьаабыта. Саты кэлбит. Ох, ЗИЛ 157 массыынанан үөһэ кузовка олорон киирбитим. Бороҕоҥҥо эрэ бөҕөннөр батылла сыһа-сыһа оччолорго сопхуостан массыына киллэрдэҕэ диэки. Ону пуди. Барааччылар. Билиҥҥи оҕолорго баҕарыам этэ хайыахтарын наада, физически дьарыктаныахтарын наада, бэлэм соҕус буолуохтарын наада. Армия билигин биир эрэ сылдьа. Биир. Онон то киһи улаханнык хайабакка баран кэлэр буолу диэн. Улахан нагрузкаламакка диэ. Урут ото икки ыһыата биһиэхэ холобура. Дьэ, итини иккинчи босинкаас оруна сөпкө эттэ. Ити комсомол диэн истибитим наһаа хайыыттым. Сөбүлүү тоҕо этиҥ оччолорго идеология баар этэ. Пионер, комсомол диэбит ити сүрдээх туһалаах этэ. Ол аата бу эдэр киһи оччолорго ити пионер сылдьан, комсомол сылдьан идеологическай өттүнэн уже бэлэм киһи тиийэр. Уже бу ини дойдугун патриоттуу көмүскүүгүн диэн иннэ тиийэрэ уже бу бэлэм киһи аҕа дойдутун аҕа дойдутун тугуһугар даже бытыынын да биэрэригэр толук бери уже бэлэм киһитигэр. Онон идеология диэн сүрдээх күстээх. Бу билигин эмиэ бу политиканы кытта тэҥнээх көрдөх эмиэ идеология государство өттүттэн мөлтөх соҕус курдук. Онон бу армия да барааччылар хороҕор өтө подкованнай дьоннор эмиэ бары түбэлтэлэрэ бар. Онон билигин бу Владимир Ильич Путин үрдээх үчүгэй политиканы ытта бу армияны бөҕөргөтүнү биһи үлэбит 1990 сыллардаахтан бу Советский Союз ыһыллан түҥтан баран онтон Советская армия ыһыллан бу Россия армията сүрдээҕин да мөлтүү сылдьыбыта ол гынан бу уонча сылга сүрдээҕин күүһүрдэдьэ бу стратегическай өттүнэн саҥа ракеталар баар буоллулар ити той гиперзвуковой онон ити билигин балаһыанньа сүрдээх кытаанах холуура 19 сыллаахха НАТО иһиридэрэ холоолоох ыраах буоллахтарына, ФРГ диэри баар буоллахтарына, билин урук була Варшавка договор диэн баарата дии. Онтон бу була ыһыллан билигин өстөөх өстөөхпүт бу Украинаҕа уонна Прибалтика тиийэ кэллэ. Ону ити сүрдээҕин бу туохпут границабыт аччаан хаалла. Ону ити билигин бу сүрдээх элбэх кэпсэтии бара турар. Туох бар аан дойдуттан баран. Онон бу армия диэн биһи саамай көмүскээччи буоллаҕа. Онон бу армия диэн кырдьык ытык тыл холобура бэйэтин армиятын аһаппат киһи атын армияны аһатар диэн отон туох өс хоһоонун киһи кырдьык өйдүөн наада. Онон бу билигин армия армия тугун суолтатын өйдөөн бу удовольствиетын үрдэтэн полицияны да армияны да бу Владимир Путин сүрдээҕин өйөөн бу армияҕа службалыы билигин уже престижнэй туохха уже кубулуйан эрэрин холобура киһи сүрдээҕин үөрэ көтө истэр. Дьэ, онон биһи ыксаллаах быһыыга-майгыга биһи хаата даҕаны бу армиябыт абырыа диэн биһи бүгүрэнэбит. Онон бу кэлэн иһэр 103 бу олунньу 103 күнэ Василий Николаевич туохтубут, эҕэрдэлиибит. Эн бу тус олоххор, дьоҥҥо-сэргэҕэр, полицияҕа өссө уһуннук үлэлээн бу бэйэҥ көрдөрдүн. Онон бу дьиэҕэр кэргэҥҥэр биһи дьолуһаргына баҕарабыт уонна маннык кыттан кэлбиккэ биһи наһаа үөрэбит. Мактал Николаевич.